Caan ṭha sunglawi in pe le saltu kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭhat um seh. Kan hotel kha nazi 12 nazi 2 ah kan ṭhawn ning ka ti, nazi 2 cu dang lut sal ding ka ti ruangah malte kan van tlai deuh, hotel kan van ṭhawn ta i kan room ka ti pe hotel sana room kha theithiam ding ka lung awi. I ka sim zo vekin Malaysia ti pawl ramdang cu mai duh dan in hnaṭuan thei kan si lo ruangah kan op thei dan tla can awk lo i caan kan neih thei dan can awk lo i ziang khalo le suak ding ra um si le nan dawi pha pha mai seh la kan thok ci ding i zirnak hi thaisun lawng thlang ding ruangah tlangpi thu in thukam hlun le thukam thar ti tal hi fiangter thei sila bung 8 tiang hrawng ka duh i a famkim lo zat in ka sim nan a um dan, a feh dan, a Bible ca feh dan kan theih le kanmah te kan siar tikah kan fiang thiam ding tiah ka beisei zet i Hebrew cabu kha. Curuangah tu sunah bung 8, bung 9 pawl tla kan bung 7 le bung 8 hleicen kan zoh ding i bung 9 tlam za famkim lo zan kan sim i kan khai khawm leh ding a ruat seh la. Thukam hlun le thukam thar ti kan zoh dingmi ah thukamnak ṭha sawn ti kha Hebrew i tlangpi kha rundamnak maksak ti kan thupi si i tuisun i kan zir dingmi ah thukamnak ṭha sawn ti si. Thukamnak ṭha deuh, thukamnak ṭha sawn sawn ti cu compare mi a si i ziangmi a ṭha deuh, ziangmi a ṭha sawn ti khaikhinnak a si ti kha ka van nolh sal hrih ding i bung 5 tiang ah khan ziangmi a sim le Melchizedek thukam hlun i puithiam pawl Aaron i tesinfa pawl kha famkim lomi an si ruangah thawinak an tuah khal le anmah hrang khal ah sual thawinak tuah a ṭul ve i a thi theimi minung an si ruangah an hnaṭuannak a famkim lo i an hnaṭuannak tla a pehzom thei lo i an thih le dang hril ringring an ṭul tikah cule khon anmah in an kenmi cu tuu thisen le caw thisen a si ruangah cui tuu thisen le caw thisen cun minung thin minung sual kha kumkhuan ngaidamnak a thlen thei lo ruangah ti kha Pathian in Melkhizedek vek Moses dan vek si loin Aaron i tesinfa si lomi kumkhua puithiam ding Melkhizedek thu bung ngai sim na sim thok i asinain Melkhizedek thu theih nan har tuk ruangah tiah direct sim chih loin bung 6 sungah khan Israel mi pawl thu hla a van sim tai cu hnuah bung 7 ah Melkhizedek thu lut sal i kan van zoh ding i thukamnak ṭha sawn tiah kan ti. Thukam timi kha thukam ti sullam cu minung pahnih karlak asilole a phuaihsi pahnih karlak ah ziang kan ti tuah veve dingmi lungkimnak. Cuti si cun thukam pahnih um ti, thukam hmaisa le thukam neta. Cucu a thar a rak um tik le thukam hmaisa kha ziang ah cang kan ti, thukam hlun ah cang. Cuti a si cun kan zoh dingmi cu thukam hlun le thukam thar ziang danglam timi te kha tuisun ah kan kai ngah thei a si ahcun Bible ca kan siar tikah in bawmtu si zet ding tiah ka ruat i Bawipa in rem ti si le a cabu in suah thei tlak a tum i ka sim chia ve kan cabu nga nih har zet kan cawl lo tuk tikah tu ve hi cabu ngan nak caan ṭha ka ruat ka ti. Kan zan kan thlen hnu cun ka ngan thei chuang lo, bang thawn ziang thawn maw ti duk thawn si cabu ngan hi har zet i Bawipa in ka thinlung ngan ding ret mi cu tam zet nan a hleice in dan le zaangfahnak timi le thukam hlun le thukam thar timi le Bawipa i tumtahmi le Bawipa i timhtuahmi timi pathum hi cu tukum sungah ngan ṭhet hi cu thinlung te ka duh zet. Bawipa i tumtahmi le Bawipa i timhtuahmi le tumtahmi le timhtuahmi timi pawl kha Efesa cabu kha base ngan ka duh deuhmi si. Cule dan le zaangfahnak ti cu Rome base in ngan ka duh i cule thukam le thukam thar ti kha himi Hebrew base in ngan ka duh i kha kan thu fengnak ding ah kan nung kan siar zomi Hebrew bung 8 caang 7 te kha man siar sal pla pei. Hebrew bung 8 caang 7 kan siar ding. Thlu kan zaten a hmaisa thukamnak ah famkim lonak um hlah sehla a neta deuh i thukamnak cu a ṭul lo ding kha zeitin a ti. A hmaisa thukamnak ah khan ziang ti famkim lonak rak um hlah sehla cu a neta thukamnak tuah sal a ṭul lo ding so kho ti kha si. I Kawlram ah thukam thu ka sim zo i 2012 ah Tingsing cozah in tlangpar mi pawl thawn thukamnak tuah ti thukamnak an tuah i agreement an tuah i min an sign. Asinain Min Aung Hlaing san ah tu siat the anmah lam khan an thlun lo. A kam tu thimnak ah CNF lam khalin ziang an ti ti le ana an run ting cia khan CNF pawl kha hmaisa bik hi min a thu ve mi an si nain. NUG thawn kan ṭuan tlang ding ti hmaisa bik i ca than tuan cang ve la cu tikah anmah lam khal in an thukam an thlun lo Kawlram cozah lam khan an thukam an thlun lo tikah kan dungte tla bom thlak la la mi sim duhmi cu thukam dah an rak tuah asinain a famkim lo ruangah tuah sar a ṭul timi te kha a si ahcun kan ron zoh ding khami sungah pakhatnak ah thukam thukam thukamnak ṭha sawn ti si ding ruangah ṭhalo sawn cu ziang saw si ti cu ti si ahcun pahnih um ruangah thukam hlun kha kan ron zoh hmaisa ding i in thulung an zaten Pathian le Israel miphun karlak ah kaammi a si kha an sim zo ti thukam timi cu tuah veve dingmi lungkimnak aw cuti sun kha Hebrew bung de kha kan ron zoh ning maw ti ka ron siar mi hnuai ta kan ron kan ron pe ding i kan zoh lo. Sikhalsehla Pathian in a minung pawl a mawhthluk i a ti te. Sikhalsehla Pathian in a minung pawl a mawhthluk i a ti. Hin thulung an zaten Bawipa in hitin a sim Israel mi le Judah mi pawl thawn thukamnak a thar in ka tuah ding caan a ra thleng cing ding. Oh, tui Hebrew bungriat a lakmi cia kha Jeremiah 31 ta lak sal mi si maw? Curuangah Jeremiah 31 kan kau ta ke. Thukam thar a tuah ding thu kha maw? Curuangah thukam thar cu zo le zo karlak ah ti thukam hlun cu zo le zo karlak ah timi pawl kha kan fiang thiam nak ding ah Jeremiah 31 a tumpi 31 a fate 31 kan ron zoh ding i khami kha a khawng sin rori ah khan kan Halkha Bible ahcun Biakam Thar ti a ngan i Falam Bible ah kha khawng sin um lo ven ka thei. Siar ngan siar ding maw? Khami cun Ezekiel hlei kha sung thla maw tampi um nain a thu hla in kan sim ding ruangah kan caan a rei lo nak ding ah Jeremiah 31 31 kan siar ding. Kan hmu tlang maw kan zaten? Kan siar ding te. Okay, oh, ready, one, two, three, go. Bawipa in Israel mi le Judah mi pawl thawn thukamnak thar ka tuahnak tik cu a ra thleng ding. An pu le an pa pawl Izipt ram ihsin an kut i ka hruai suah lai i anmah thawn thukamnak ka tuahmi thukam hlun bangtuk cu a si lo ding. An pasal bangtuk ka si nain annih in cuih thukamnak cu an thlun lo. Kha kan cawl ding maw? Kha ti kan ret ding kan cawl ding i a thu kan ron zoh ta ding kha ron zoh lo. Bawipa in ziang a ti? Israel mi le Judah mi pawl thawn thukamnak ziang a ti? Thar kha. Curuang thukam thar a tuah ding thu hi cahlun chungah um zo so kho. Cahlun ka ti ti. Cahlun ka ti nak cu ziang Genesis in Malaki maw? Thukam hlun kan ti rala le khon a rawh thukam kha kan rawi theu ruangah. Cura ka sim duhmi cu Jeremiah san ihsin thukamnak thar a rak tuah ding thu ka Pathian in a rak sim cia zo. A si ahcun thukam thar a tuah ding ahcun cui thukam thar cu kan mitthlam kan suai ding mi cu cui thukam thar cu ziang si ti le a hlun vek a si lo ding ti si ti. Cuti cun thukam hlun le thukam thar danglamnak kha hawl ṭul si cu. Cuti si le a hlun vek a si lo ding ahcun si lo maw? A hlun cu zoi pawl hnen a rak tuah. Pathian le Israel mi pawl kha an a ngan si ti kha zalo ka siar ding i an pu le an pa pawl khoi tawk an ti. An pu le an pa pawl khoi tawk in Egypt ram ihsin an kut i ka hruai suah lai i anmah thawn thukamnak. Aw, cuti si ahcun kha thukam hlun cu zo pawl kum 400 sal a tang i hruai suahmi pawl hnenah thawn Sinai tlang ah lungkimnak in an rak tuahmi thukam a si ti kha kan fiang thiam ding si. Curuang in thlun zaten curuangah Sinai tlang parah na dan kan thlun ding tiah thu an kam ruangah thlun dingmi dan a pek. Cuti cun Sinai tlang dan cu zoih hrang Israel mi hrang au khami kan hngilh lo ding ka timi si. Curuah tuini tiang kan rawi ringring mi cu ziang kanmah tla thinglam tah hnui um kan si nain kan zirok tak le ziang Sinai tlang par i dan vek thotho in kan zirok ringring mi hi kan Christian nun fe dan hi a hmaan lo so kho ka ti ringring mi si. Thlunu zaten dan thu ahcun pakhat buar le a zate buar kha a fiang maw? Cuti ṭhen hra ṭhen khat khal hmaan hmaan ten pek awla ziang Sabbath na thlun lo ahcun a zate buar thotho a si ti tla hi kan theih ṭul so kho ka timi si. Curuangah thlung Khrih kawhhran san ka sim leh ding i curuangah kawhhran san ah hin kawhhran a din i Pentecost ni kawhhran a din hnu ah hin sumpai an pek tla le Pathian hna an ṭuan tla le Sinai tlang par i dan vekin an pe lo so kho si lo maw? Pe hlah u tiah ka zirh dah lo sia pek in thawhlawm pek a ṭul nawn lo a ti ti hrawng hrang in GSA ka zirhmi kha comment an ngan ciamco i ziang tik hmanh ah pe hlah u ti tla ka zirh dah lo keimah in pek u tla ka ti dah lo biakinn ah tho thawh hlah u tla ka ti dah lo ka sim ziang si kawhhran a din hnu ahcun an pek tikah Sinai tlang par dan vekin an pe lo thukam thar ah an pe nawn lo ka ti kha khami kha USA ka simmi kha midang pawl i comment hi cu ziang ka ti ding ke va lak thupi ding ciam zat la ka ruat rem lo i Laimi cu zuri pha tla ke mon comment ka si men maw khom paih lem lo pawl tla comment chak zet zet pawl si ruangah kha ka thei thiam i siar thla ka siar dah lem lo nan doctor pakhat a si ve mi pastor min thang zet mi pakhat in khai ka sermon mi khat a ron comment i ziang a ti ti le evangelist pawl i zirhnak hi ṭih a nung thukam thar ah Moses dan vekin ṭhen ṭha ṭhen khat an pek nawn lo tiah a ti i a zirhnak hi ṭih a nung zet tiah comment a ngan ruangah ziang ti ron ti ti le Mathai bung 23 i an pek kha hmu lo maw si a ti si fiang maw ziang ti cumi pan te Laimi kan hlauhnak doctor pakhat si Mathai ah thukam thar maw cumi pan te kan thei lo khoi dah thukam thar ding Jesuh thi lawng lawng ah Jesuh khuat hai chola ka ziang ti hi la ko la inu nan rang i ka thlet mi oh thukam thukam lawng sa thar ta sa ko thukam thar nem nge nak ti cu ruangah ka sim cu Mathai ah thukam a thar lo ka ti mi si Mathai cu ziang cathar kan ti maw Kawl in ziang ti dramatic cu ruangah thukam cu ziang ti parangin si mirang covenant si cu kan sim duhmi cu Bible ca ṭhen thiam ṭul ka timi kha ti cu ti a si ahcun thukam thar ah an pek si ti cu Mathai cu thukam cu ziang thar hi lo pi cu le khami kan fiang lo tla le pakhat ten ka ron biat ta ding an thlun u Pentecost ni kawhhran din hlan ah Moses dan an thlun i Judaism hlir an si. Na fiang maw? Mathai bung 20 hluan thum i pek pawl si zau. Judaism pawl pante Christian cu khoi na thok. Pentecost in tirhthlah ti. Tirhthlah lawng ah a thok ruangah cumi a ngan ruangah ka Facebook timeline ah ziang ka ngan ti le Pentecost ni ah kawhhran a ding i kan nih hi Judaism kan si lo hi si lo maw? Kawhhran minung kan si in thul kan zaten kan nih cu Gentile kan si. A fiang maw? Judah hman kan si lo i ziang. Gentile kan si cu ruangah khoi tawk in Pathian thawn kan pe awk Jesuh thawn kan pe awk. Kawhhran din hnu lawng si lo maw? Thlarau Thianghlim i min sin kan si an nih cu Sabbath le vunzim tan i min sin a si kan nih cu Thlarau Thianghlim i cu ruangah kawhhran din hnu ah ka ti maw kawhhran din hnu ah Judaism si lo maw kawhhran din hnu ah Pentecost kawhhran a din hnu ah Moses dan vek Christian in an thlun i sumpai an pe ṭhen hra ṭhenkhat an pe ti Moses dan in an thlunnak Bible cang cang khat te nan hmuh le million ka lo pek ding ka ti. Ka ṭham lai ka ngan. Dollar million si lo maw? A lian tuk tlan ruat sa bang pei. Dollar million cu ka la Kawlram million cu ka nei ve ka. Million cu ziang si ting hra se ka si lo maw? Curuangah Bible cang ron suap thlakhat sung ka tar ding ka ti. Himi ca te thlakhat sung ka tar ding i ka Facebook timeline ah kawhhran a din hnu ah si lo maw? Moses dan vek in ṭhen hra ṭhen khat an pek hi si lo maw? Moses dan an thlun so kho timi Bible cang cang khat te nan hmuh le a hmutu paohpaoh a Bible cang le nan him ron ngan uh la million pakhat ka lo pe ding i thlakhat sung ka ti. Thlakhat sung ka tar i zo man Bible cang thla an suahpi thei lo an pek thla an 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 hmu cuang lo. Thlakhat ah kimi kha zo man nan hmu lo i ka phiat thlang ding ruangah zo man comment rak nga nawn hlah ka ti pakhat pan si kha le ti tho tho. Kan pek lo le sia tin pa thor la kha um ding. Kan thei ko si lo maw? Curuangah kan pek lo le pastor la kha ziang um ding ti cu si lo maw? Curuangah kan pe ding si lo maw? Asinain kan pek tikah Sinai tlang par dan vekin kawhhran dan in pek si ka timi si. Ka si thiam maw? In thlun u a eitu tla an danglam zo i a peknak dan tla a thleng awk a ṭul kha keimah ka sim si lo ti Hebrew bung sarih ka ser lo ti bung sarih cang 12 ah a hlan ah zo pawl nih an ei puithiam lawng nih an ei tute Zo si puithiam um nawn. Pastor ti ti sal men do. Pastor cu ziang. Pastor. Evangelist te. Kan nih cu tuini tiang pastor tla ziang nan ruat. Puithiam pastor kha puithiam an si lo. Ka sim cu puithiam cu zam an si ding Aaron i Tesinfa hrin hrimhrim in a ṭul. Aaron i tefa an si ding i Levi mi pawl in an bawm ding a timi si. Pastor cu ziang si kawhhran enkawltu dingah kawhhran a din hnuah Pathian Thlarau Thianghlim laksawng i a pekmi si ruangah hi tawk i hrin thawn ziang hman a duh le zahau hrin kha si ding Hakha hrin kha si ding ti ziang vek hrin a si tla le thlarau laksawng a co le kawhhran enkawltu dingah Pathian in a hril i a pekmi si timi tla kan theih ṭul te ka rak sim duh si cu upa lungfim hlir kan si ruangah Thlono Hebrew pawl khal in an fiang thiam lo ruangah cawn hawi lawng nan in ring ring na fiang maw ziang ati cawn hawi lawng nan in ring ring i Melkhizedek thu tla lo sim sela ziang ti theih khal nan theih thelo ding ruangah sim feng a har tu ko timi si cu Hebrew cabu hi Aizawl ah veteran kawhhran pakhat in zirh ding in rak sawm dah Mizo in kar khat si lo ni thum te ni thum le zan li siapa Hebrew in zirh ding i an ti Hebrew in zirtir dawn ania an ti cumi ahcun kan ron sim mi ziang si ti le kan fei ni thum le zan li ka sermon i fiang zetin ka ṭheh thei ziang ruangah ti le an nih kawhhran an nih cu veteran an si ruangah upa Sunday school an feh kum tin te Sunday school zirmi cabu kha an nei ring ring i sermon an feh lo ni cu khom hnu ah kha sermon ṭheh hnu ah upa kha Sunday school zir si min ko rori si kai tam bik lo man vek mo ni cu kawhhran upa rori kha khatin um tikah Hebrew ti an rak zir thlang tuk tikah khan Hebrew kan zir ding kan ti khan ziang si ti le an nih in Hebrew sungah ziang a um sula maw bung khatnak ah ziang um bung hnihnak ah ziang um bung thumnak ziang um ti kha an theih cia thlu tikah ka va feh le ziang ka tuah bung khatnak i thu harsa deuh tete khamal te ka lak hi khat i tete khat a pul tete ka simi ni thum ah kan ṭheh ṭheh mai no Laimi hnen ah cun a Hebrew siar ta ring ring ṭul Hebrew kan zir ding ti le ziang oh Hebrew a ziang um ti tla thei lo ring ring kha a har tuk pan te curuangah kha ka ron pe ding khami cha le ka ron zoh ding mi cu kha ka thu kan hlut ding in thlur ta ten curuangah thukam thar cu thukam hlun vek a si lo ding kha a si cun thukam hlun cu zau le zau karlak kan ti Pathian le Israel miphun karlak ti cumi hman cu an nih kha kum 400 sal a tangmi pawl an ban i ka hruai suahmi pawl hna nih Sinai tlang par i thukamnak ka tuahpi mi thukam hlun vek a si lo ding so kho a ti cuti a si le kha zoh lo minute lak a sim zo i tampi ka feh nawn lo ding in thlun zaten thukam hlun palai cu Moses a si kha thukam hlun palai cu ziang si ka ti Moses a si nan kha ka ron bet ta ding maw Moses kha hruaitu tum bik maksak bik a si ka ti ti in thlun uh sikhal sehla Moses in a hruaimi pawl a nun a ṭawm thei lo ziang ka ti Oh, a hruaimi pawl kha ziang Moses nak i tum sawn kan hruaitu le kan rundamtu ding te in rundamtu lawng si lo ziang a tho sal nun a ṭawm rori in ṭawm theitu a si a timi a si. Curuangah annih cu thlung hlun ahcun ziang ka ti Ima Noel Immanuel cu ziang Pathian cu an hnen lawngah taksa um ti. Curuangah tu cu hnen um lawng si lo in kan sung rori ah curuangah thukam thar cu sungah a um ding a timi pawl khami kha a dangnak lam te ka ron sim hmaisa ding i kha zolo cumi chiah le kha khoi tawk ah an kam Sinai tlang par ah ti Sinai tlang par ah kaam mi a si i kha in thlun in thlun zaten Israel mi pawl in Moses hnenah Pathian i tuah ding i in fialmi le thlun ding i in timi paohpaoh cu kan tuah ṭheh ding i kan thlun ṭheh ding kha ziang an ti kan tuah ṭheh ding i kan thlun ṭheh ding ka sim za ruangah kan malte ka ron nolh sal ding a si ahcun an thlun dingmi cu Pathian i dan le thupek ti cumi an tuah i an thlun thei ahcun an covo cu Pathian hrilmi miphun ti Pathian miphun thianghlim ti Pathian riantu ti puithiam miphun an si ding i Pathian i hril hleice mi amah riantu miphun an si ding tiah an ṭuanvo an ṭuan thei ahcun an covo ding tam tuk Bawipa an sim thlasua an hmuh ding thu fanu fapa ṭha an neih ding thu ti kai thlur kan zaten curuangah Pathian in ka dan thu nan thlun ahcun ka lo damter ding kha an ṭuanvo an ṭuan ahcun ziang dam tiang khat a tel so kho ziang mi dam taksa ti curuangah fanu fapa ṭha neih tiang ti ram sung i hnangam tei um tiang kha Oh, kan feh thiam na ding ah kha thlun u law. Israel mi pawl cu Israel san ah an ram sung i um kha thluasuah tum bik kha na fiang maw? Ziang ruangah ziang tikah ram dang an feh ṭheo. Sal an tlaih sal an kaih cia le fiang maw? Curuangah Sam sung na sir le ziang ka ka dan thu thlun tu pawl cu hi ram sungah aw khat ti ringring ti ram sung suak thil ṭha aw ti ringring si. Thlono tu kan nih cu thlono tu kan nih cu kan ram sia tuk i ramdang feh paoh le thluasuah kan ti. An nih kha ziang ram sung um le thluasuah tu cu ram thumnak thlen the thluasuah ti. Ram ṭha sawn hol kan vak re rau si ko hi. I Australia pastor in sawm, USA pastor in sawm i Bawipa i in kawhnak hi khua pakhat ram pakhat i ti chat pakhat i pastor ding an ko lo ti ka sim zam zan ah evangelist ka si ruangah tiah kan kan fa pawl kha ka ruah i kha Australia feh thei tla kan si USA feh thei tla kan si sinain kan innsungsang Pathian hna kan tuan ding i diriam zetin Kawlram kan farah tla le Kawlram kan min nan duh maw tiah ṭha te ka sui ni cu aw e papi nangmah thu si an ti diriam tak in kan um. Thong nih phra cu democracy malte ron feh vivo i kan nun e ramdang kha kan biak le hna kan tuan ti long long si ka daw lo. Tawk te tin bawipa zarah farah lo tin bawipa nin riat ka lung awi tuk ti. An an ron ting hnu cu kan dung ka rat zik zong ah ramdang feh le tha ve pe. Nu pi tla hna ngam nawn lo. Tu cu an lo sawm sal le aw kan ti thlang ding aw ti. Cu vek men ka ti. Cu ram ram ṭhat lo ahcun ziang si ramleng chuah kha aw thlasua an ruat cu annih cu ziang mai ram te lo si lo maw cu kha zoh lo annih kha Sinai tlang par i tuah mi si i tuah ding le thlut ding i thukam mi si kha curuangah ṭuanvo ṭuan thei lawng ah ziang an ti covo ngah ding a si ka ti ti kha in thlun kan zaten thlun thei le thluasuah ngah ding thei lo le hremnak camsiatnak kha fiang ti cu thukam hlun cu ziang thlun thei le thluasuah. Curuangah ka dan nan thlun thei le ka lo damter ding ti rori si cu maw? Curuangah ziang mi si a tel ti le taksa dam kha Pathian in ka dan nan thlun cun ka lo damter ding a ti ruangah kan thlun kan zaten cu ruangah taksa damnak hrang i a ṭha lomi pawl cu ei lo dingin dan thu a pek. Nan thlun le ziang ti ka lo damter a ti ruang ziang Ciammai hrang i ṭhalomi sathi ti pawl, sathi kha cu Jesuh thi i hminsinnak cu va ret ṭheo a si lo maw? Sasungril ti pawl ti, sathau ti pawl ti, tinṭe lo kan ti pawl paoh si ziang. Harhdamnak hrangah a ṭhalo ruangah dam nan duh le ei lo nan ei lo ding tiah dan dan a pekmi si ko cu. Curuangah pakhat rundamnak si lo maw? Taksa damnak hrangah cun Bible sung ei hlah u timi paoh cu Na ei lo thei le a ṭha bik le hrangah damnak hrangah thlun cu ruangah mah le mah tla duhdaw to ding yang si mah le mah tla Hakha ka zir tawng hnel hlei ko ah HBC lungbiak in pia khan mah le mah duhdaw to u ka ti ka zir re tlawngka ni ro thusuhnak an tuah i Kawhhran upa pa nan sia peng nang na zirhnak hi phun dang si ka theih dah la. Pastor pawl in Christian cu veng hnen duhdawt ding midang duhdawt ding ti lo lok in zir kan zuam ciamco nang na ra i midang duhdawt tla in zirh dah la. Mah le mah duhdawt lawng lawng in zirh. Cuvek Bible ah um ma si a ti. E Jesuh Bible hmuahhmuah cu mah le mah duhdawt ding in zirh in si ka thei. A si lo ding. Pastor pawl in midang duhdawt ding zumtupi duhdawt ding hlir in zirh Bible tam tuk an siar a ti. E khoi tawk ta sawn lo zirh bik ka ti. Khai dan dan tum bik kha a ti. An hawl nik hmen ka ti a hmu. Oh ka hmu ngah zo hi a ti. Si khoi ziang so a ti. An thono nangma na duhdawt awk vekin ziang ti. Midang duhdawt an lo zirh si kha a hmaisa an hngilh si kha ka ti. Ziang mi hmaisa? O nangmah na duhdawt vek in ziang. Cu ruangah mah a duhdawt hmaisa lo in midang khal. Cu ruangah himi tla feng a ṭul ka ti. A rak si ngai na an si mong ka rak theih lo ti. Khami si cu Bible um zia cu si lo maw? Cu ruangah ziang mi kan duhdawt ding? Mah le mah tla duhdawt ding. In thlun u. Kan duh zong kan kai Kan mom hluah lo hi. Mah le mah duhdaw lo si. Na zum maw? Hi ai bak hi na duh duh na mom ciam co le khi lamah si chu tui tu pawl in kau pawl in cu su ba i an la the. Cua kai tla hi ka thau man hi ka si ro tuk cu. Ka thau man tlai ka si ro tuk thau hnu nu cu tlak le har tuk kan nih le Pathian na kan tuan. Rawl i sawm tu kan nei. Khop zo ti khale bet ko saza pa ti ring. Ring. Tampi na ei lo le thlasua kan hmu lo ding ti vek ma. Laimi thlasua hmuh kan ton tum dan hi cu. Lailam tla cu tampi nei lo le thlasua kan hmu lo ding ti khop ti nu khale mi bet ring ring an hmang cu. Cu voikhat tla cu ka ti hrim thlasua kan hmu lo ding an ti eh nan ni thlasua hmu duh ruangah kei ka thi ding si ci maw ti cun ka ti. Taksa tla duh dawt thiam ding si cu. Curuah thukam hlun lai khala ziang ti an taksa hrang i damnak hrang i a ṭha lomi paoh cu hrial u ti ko cu. Dr. Hre Kio nupi in Falam a voksa ei lo thu zir cu voksa ei ṭhat lo thu a zir i Falam pawl a zaten suak a zir a thiam tuk i Bible khan a duh lo doctor pawl khan te a si mi el ding pakhat hmanh an thei nawn lo i Falam upa pawl in ziangah si pe siangbawi nu hi lawm lam i voksa huatnak an ti pakhat in USA umi an family doctor kha 7 days si wal ati curuangah si cu an thua tho a sa ngai ngai cu an family doctor kha 7 day mi si tikah kha a simi tha mua mua pakhat ban sang duh non lo curuangah si in zir an ti mai curuangah in thlun zaten curuangah dam duh le damnak dan thlun ding kha na fiang maw in thlun Laimi hi dam duh si doctor pawl i simmi thlun paih lo pawl na fiang maw si kar hnih in pek hi ni thum hrawng e ka tet ta sol adang ka thleng ding ti deuh rang cumi si Laimi cu ka beidong em em ka simmi si cu tahan hrawng kan society tla cu te Ṭhimnak ah ka nu le an dam lo ti an thei ding i pakhat a ra ding i a rak leng ding ai anu na dam lo ti kan thei ti aw e ti ziang tin so thok ti ro hrang ti e ka nih thum lai si khoi tawk in hi na hrawng an hai ti khen sa tla nan si pang pei mo nan ti an thin bang de na kan ve ka le zo hne na na pia an ti ka le mi ku ku nan hne na ka pia ani thiam lo pi nan ti la lai kha Thlakhat chung a pekmi khaw tla ei ṭheh ta loin ni hnih thum le nan rak leng ani thiam le pakhat sawn ah ṭhawn men nan te si ei duhnak thinlung khal na chan ka li mi chan thiam lo pi reng ah va feh men ti mi an inn sung sang din nun ta ti thei tul kha ka sim cu leidan khala dam kan duah cun ziang dam ter tui thu pe thlun ve tul so ka simi si cu kai tla hi tu ka thau hi ka khut tla na i Tuisun tla thi kan lo sit ding ti nan sara vungpi fara bawi kim tlawng ani khat ah si seh kan ti ka sim duhmi cu kei tla hi ka rak thau man tikah hi ka weight tam thlang cu so ka ke lam khu nai ka suk te ve sau hi cu ka ziam dah suk hi ka harsat zak cu cu ruangah ziang ah ti le si kan nei lo in ka rak ei ruangah si I ka mawh ve lo nak cu ka phisi naw si lo maw ka mawh ve lo nak si ziang si ti le kum 20 ka sia bawipa din ko kum 20 hluan khat ka si ma bawl tlawng ka thleng i rawl kan duh lai tak kan ei thei lai tak ah khan rawl um lo nak ka thleng kum 10 ma bawl tlawng ka kai cu rawl ei thei lai caan muah ka rawl rawl um lo nak thleng si cu maw cu si cu ai hi si Henry thol kan kai ah a rel kha ka paih nawn la berian tlong hi ei siat dah lam lam le phei tla cu kan khat kha si lo an mah rak toih cia khat an re zapi a sung i um pawl tla cu an nor in norok ro di si kan i kha van tha dah leng lam ah kan um maw kan mah te kan lak i zia um cu man ah ka chet lo ro si ko kan i tla cu bawipa zara kha thu simi rak vak za kon si cu maw siapa rawl an hrawng ti ring ring pawl kan rak si ve thlang te kham va fe cu ka suak tum ko ka rual pa pi thang sung kan ti min duh lo i ziang dang duh lo si lo a thi sit ngan in bawm ding ti beisei ro si cu Bahara kan kai na kha cu le kan mah te kan suang thei a zia um deuh lai cumi ca voi khat tla cu Chinlung ka si di ka nau kha rawl rawl in rak la ko sen sentin kar lama kan umnak ka ei lo ding ka sau kho ka ti o ti. A chung ta in rak lak cu pakan a pu rak ṭhat i rak lak i khoi ka rawl ding te cu ka ti. Thingkuang par ah ka ret ti ka van zoh cu tlun lam pawl car ṭheh zo. Kan khat lo te kha a lai khing. Ka la pe mu pahnih te khi par ah um i himi ma kha ei ding ka ti oh e a ti cu. Zia so aha tla na run toih lo ka ti um me no aha ti vek um lo. Aha nga the ti cun hman bilu vek bu ti bel sung i va luh tul ding ti. Sulu khan ai sia cu mo. Ka tai hi luan kua luan kua 30 si cut tlok in ka ṭuan. MTA ka van ṭheh cia kha dimin ka to hal leng ah kan um i inn kan sang i cu cia cun kan rual pan ziang ti ti le eh kan ei siat muahmuah kha leiba kan sam ding tu kum cu ei kum si se ti leng ah kan um dimin tua kan ti cu kar ti ne tlawng kan lo cu kar khat ah ni hnih va kai si cuman cu nazi pathum te kan va fe i ca siar ding in pek hi kan siar ca kan ngan hi ap min si cu maw dok tha cu. Cucun TV kan zoh anmah kala ve kan kan um thlang pakua pahra kan tho pakua hrawng ah khan thavin caw kan ei zanlam nazi pahnih hrawng ah thai thawh kan ti zan cu pariat pakua cu maw wrestling zoh phah te scrabble ke phah te khan coffee kan in kan ni le leng ah kan um tlawng ta pawl Asia pawl kha le sung i um rual pin tam tuk tikah an ra an rat tin te tlawng ta farah ka thei tuk tikah sa ka rak suan sak ring an ni hrangah voi khat rat si cu kan ni hrangah cu cem ti um lo tlawng tam tuk tikah kha an ra ring ring i ka tai 30 simi kha thlali ah hin 34 ah ṭhang le pali ro ṭhang thlang ka rak tlung cu pahnih ṭhang ve 36 si Aizawl ah angkin ṭhi sak zik i Zion Street ah khan ka suk i e ka rual pan e run kal ni maw ti aw ti nge hei sut min thui sak dawn a ti in van ni hlawh ve aw hei an teng che ati hina arun te 36 ati lema 36 hi lama ta 36 le chan ve a va in thlau lo ve a chin chia ol khop mai ti tu hi pawl hi ready make pawl hi 36 ka hruk ti ready make lo ṭhit ding cu 38 si hi lam hi 36 le hi lam 38 hi lam kau sawn si cu kan ding tuk kan au tuk tikah tu hi kan zang hi to kan zang ruh hi spinal cord timi khi maw fiak fiak thlang khami ni thari fe si tiah tu khup nat pawl ka nei mi ko cu si lo ti ka lung oi zat ka sim ziang si ti le leilung dan khalah ti ziang mi si thupi bik ti le leilung i rundamnak dah sim lo ahcun Pathian thlasoi tum bik cu ciama i si ciama i that maw cu ruangah Pathian khalin cui thlasuah cu a tum zia thei ti cumi a theih ruangah ziang ati ka dan nan thlun le ka lo damter ding fiang maw cu ruangah dam nan duh ahcun damnak ding dan nan thlun ding i ei ding ei lo ding ka lo timi pakhat man nan ei lo ding so kho ti ti ruangah tui kan simi pawl paohpaoh hi taksa damnak ahcun thlunghlun ta khal a ṭha tuk in thlun si khal sehla Judah mi pawl in van kainak ah an ruat pang kha a sia thiam maw khami pawl hmuah kha ziang van kainak an ruat pang ruah voksa ei pawl paohpaoh hela an tlak ding ti hrawng an ruat mi si cu cu kan rual pha in seven day kan rual pan voksa nan ei ngam hi cu ka mang a bang e ti ziang ah so kan ti e a sungah khuasia lut then thei lo so a sung khuasia um mi sa tla nan ei ngam ati kan rual pan a oi um lo a tawp tiang na siar lo si kha khai a lut pawl po po cu tipi thuan thum an dop that the tui kan ei mi cu lut lo le si tam ve Curo na chia mai ta hi ti tu ka simi cu na du pau than hla si fiang maw Sky tla sia van ramuk thon kan tong o e cholesterol tam tuk ati so ti malte ka van so ko khual ka tlong lo le tenit ka thoi che tong ka thoi ka van dam deuh ka tlong thla hnih ta tu vek tla chu ti zingzan kan van ei chun tu tlai ka hui kai me ding chu sa control kha a har tuk i tol tarok a har tuk ruangah ka thing ok bik mi chu hinak hi thau lo ding tal chun ti ka si Si fiang maw? Cule kei tla hi tu ka simi si cu in thulon zaten thukam thar ahcun zirhtu thlarau thianghlim kha kan sungah a nung ding i kha a fiang ti thukam thar ahcun lenglong ah dan um cu ti an sungah dan a um lo tikah cu i thlarau thianghlim cun ziat ti le tuah ding tuah lo ding tiang in zirh ding ei ding ei lo ding tiang minung in ron uktu ding si kha kan sia le ṭha thleidan theinak kha cakter ding si nain khami kha ka rak thei lo kai thla. Curuah kum li ka rak kai cu Pentecostal movement tlawng ka rak kai ruangah zan var var rawl ul thlacam hi kan rak uar tuk ke tla hi mino hruaitu kan rak si hla kan rak hruai kha ti kan um tikah BT ka ron ṭheh cia i crusade camping ka tuah hin ziang ka rak thok ti le rawl ul in ka rak thok cu rawl ka rak ul tuk i hiti sun zirh phah rori hin sun thawn zan thawn zirh phah hin ni thum tla kar khat in ka rak ul theu. Zero te ka crusade kha thlarau boruak alh cheh ti kha maw ka duhnak kha na tuk in ka ret tikah ka feeling le ka duhnak kha usa ka pek tuk. Cu tikah ziang mi a cawl te le a sia le a ṭha ka theih theinak kha a cawl. Cu ruangah atu hi ziang cang te le ka pumpi tling thlang cu ka ti cun ee ka ruat i zan 90 cawl loin ka simi Thantlang ah zan 20 hluan kha tuah ding ka si ka pum na thlang. A hmai cia kha believer chat ka tuah si a hmai cia kha Dr. Hmuh Thang Lian Lian pai si khan si ka pum na ti ka va pia i ziang ti ti le e kha rawl na ul tuk a ngah lo hi ti cun na pumpi tling thlang. Curuangah tu ṭum ta hi tlung ci aw crusade hi taw paw tlung ci aw na san sung crusade na tuah thei si ti cu ziang tin lo ti kan ti tlung aw in ti nan crusade cancel men a ti ka ti thlacam pawl in Pathian na zum lo ma na rinsan lo maw ti si ai tlun lam lam cu cu tin cun zan 20 hluan khat ka khua sik mai tuini tiang phun nan ruat lo ten khami ka sia le ṭha thleidan theinak kha a rak cak lo tikah ka feeling kha usa ka rak pek tuk tikah rawl sikan nei lam ka rak ul tikah tuni tiang ka pumpi hman thei nawn lo. Nikhat ah hin voi ruk voi sarih ka feh reng. Ziang ruah ti le kha dam thei nawn lo cu kha. In thlun thlarau thianghlim in a tum ta bik mi cu a sia le a ṭha kan theih theinak ṭhansoter si. Na fiang maw? Thlarau thianghlim tum ta bik mi su ziang sia le ṭha thleidan theinak ṭhansoter. Curuah mifim le mi aa danglamnak cu ziang sia le ṭha thleidan theinak thinlung cak le cak lo cia kha si. Curuangah ka sim ringring. Pray and worship tin tinan tla hi Australia ni mino pawl in nithum in zirter i cumi khala ka sim ziang si ti le pray and worship kan tuah caan hmanh ah kan theih ding cu ziang si ti le si lo maw kan feeling lo usa kan pek ding si lo. A sia le a ṭha kan thleidan thiamnak thinlung khal aw curuangah nazi pakhat dinter ti si lo maw a tui tuan tui tuk ding nazi a tui ve lo hrangah ciamai ṭha lo hrangah cu ruangah ka zirh zing mi cu ziang tluk in nan tui tla le si lo maw nan sia le ṭha thleidan a thinlung kha pray and worship nan hruai caan hmanh ah nan colhter lo ding so khawh ti tiang ka zirh ringring mi si in thlon cu ruangah thukam hlun ah cun dan thu kha lungto par ah an ngan i kha hoi tok ah tu thukam thar kan thleng ding ti cumi cu tu khoi ka ngan thlang ding ti aw lungto par ah si nawn loin an thinlung sungah ti curuangah thukam kuang sungah ret nawn loin ti ka dan thu kha an sung muri lah ka ret thlang ding i in thilung an zaten dan si nawn loin thlarau thianghlim an sungah ka pek ding kha ci thlarau thianghlim zia si ding zirhtu thlarau thianghlim fiang maw kha kicaktu thlarau thianghlim a fim lomi fimtertu ding ti thianghlim lo thianghlimtertu ding thlarau thianghlim na tuannak tla hi ka zirh man lo hi Denmark ah ma si ni thum sung ka zir i pakhat ka sar mi no ma si ka don lo timi kha thlarau thianghlim na tuannak tla hi kan ram hin a poi zet mi cu an thlo no Bible i in pek mi cu thlarau thianghlim kan ram i kan co mi cu thianghlim lo thlarau thianghlim si lo ziang sikan nei lo de. Tu vial si tawk seh. Thukam thar ka thleng leh ding ruang kha zalo sile ding hi an thlun thei le thlasua ti thlun thei lo le camse le hrem rori si ve. Curuangah cumi cu thukamnak cu ziang in dem nge a si ti le thihnak tiang a thlentu thukam a si ruangah ka sim zo i Exodus bung 19 ah caw cang an that i caw cang thisen in an nem hnget kha an thlun u. Israel mi pawl in an thukam cu an thlun thei lo ruangah thukam hlun cu kumkhua a hmun lomi thukam a si. A hmun thei maw? Hmun thei lo. Curuangah ziang ziang ṭul? A thar tuah ṭul. A si ahcun a thar cu ziangmi a si tlang ding? Kumkhua hmunmi kha khami cia sin cu a hmun lomi thukam sin a hmunmi thukam thar ah ti. a hmun lomi puithiam ihsin a hmunmi puithiam ah a hmun lomi sual ngaidamnak ihsin a hmunmi sual ngaidamnak ah ti a hmun lomi rundamnak ihsin a hmunmi rundamnak ah ka thleng ding kha cumi cu leilung sem hlan i Pathian in a rak tumtah ciami a si ti kha kan theih dingmi si. Ka in kan zaten curuangah thukam thar rat hlan sung hman dingmi a si. Kha asile a thar a rat hlan paoh cu ziang cumi a hlun cu rak hmang ve ding asile ziang ruangah cui thukam hlun cu a rak pek si lo maw a thar rat hlan sung hman dingah a rak pekmi si a timi si kha cu ruangah thawinak muahmuah hi an ṭha ṭheh nain kumkhua sual ngaidamnak thawinak a um thei lo kha cu Pathian a thei maw thei a si lo maw asile ziangah tu na thawiter a hmunmi thawinak rat hlan sung oh kha asile khami te kha ron zoh ding kha tu Jeremiah 31 ka ron timi sing si Hebrew ka man cer sal ta ding kha lo Hebrew bung hra hi sun cun ka siman lo ding ruangah tui ka simi han pe ta yok thlu ruangah Hebrew bung hra te kan siar ta ding. Kha thlun lo Judah mi pawl i dan cu a ngaingai a simi kha felte le kimte in a langter thei lo kha ziang a ti aw thukam hlun cun ziang a taktak a simi kha ziang kim cang zetin profet pawl tlai nan sim phuang thei lo ti an langter thei lo i thukam hlun khalin a langter thei lo i Sinai tlang par i pekmi dan khalin a langter thei lo so kho a timi kha si kha Thil zaten a ra thleng dingmi thil ṭha i thlua thlam lawng a si kha a si cun ziang ti a ra thleng dingmi i a thlua thlam lawng ti a si cun leilung sem hlan i Pathian pek in tum ta zomi cu zau Jesuh cuti a dang muahmuah kha cu ziang a thlua thlam hlir tuang timnak hlir ti cu ruangah cu pawl muahmuah cu a timi si cu run bet ta lo lo ke in thlun kan nih cu tu thawinak lawng kan ruat i peknak dan cu tanglai ah kan ruat khan a fiang maw thawinak dan na cem le ziang a hlan i peknak dan khal a cem ding i a thar in dan thar a um ding so kho ti kha tui ṭum ah hin sim thei ahcun ka duh zet ding cu lo le cu Laimi kan feng lo bik hi Bawipa i rem ti le khon a nungmi peknak ti ngan ka tum le i ka thinlung a um ring ring ziang ruah ti le tui kan pek dan hi cun in thlun a pe pawl in pe lo kan hmuh suam i ziang a ti pe pawl in pe lo kan hmuh suam i zurui cing te ṭhen ṭha ṭhen a pek le ziang ka fel cu lo maw ka han upa pe lo tam tuk ka thei si lo maw kha curuang khai a peknak te khan ziang mi a thlen paroknak thlentu peknak si cu cu thlunglun peknak si cu ṭha te ngai man in thlun cu ruangah mi pek le pek lo tiang kan zing zoi viva a cun ṭhatnak maw suah ṭhat lonak cu tla hi theih fiang a ṭul so kho ka timi si kalimi kan rual pan ziang ati ka pe tam lo nan maw kai ka pek mi cu thianghlim thiam maw ka han upa nan ṭih za zet mi khi CPA tham ko wel silo maw kha kha te ring cu se cui kan pek dan ve kan pek nak cun Pathian lungawinak maw thlen lungawi lo na minung karlak ah te remnak maw rem lo na cu ruangah himi zah lawng ah pek hi cu ka zum deuh lo ti hrawng hrang le a piah tana ding cu ṭhen hra ṭhen khat si an ram sim ṭha lo hi ramdang um an si ka va thleng cu an kawhran kha ziang an rak buai ti le chat chairman hrilawk an rak buai cu an rak buai i an chat chairman zuam ve ringring pakhat kha an rak hril lo he tlak cu kawhran kha rak kuai zik te cucu ziang ruangah si ti kha an rem awk lo thu khi an kawhran kuai zik mi kha kuai pang ding tiah khuren sawm mi si cu. Pathian dui sawm kha sila kuai phang ti ti phan ni sawm cu buai thlak the. Nikhat ni ka sim ta cu ka bang dan hi ma ko. Cu ka zing zoi vi vau tikah ziang si ti le ramdang si cu an chat chairman pa khan a inn kha tha te ngai maw an chat chairman pa khan a inn kha dollar ting li le thong som nga zuar. Thunu kawhhran member in an theih ṭheh tikah dollar thong 40 le thong nga ṭhen ṭha ṭhen khat an beisei. Si fiang maw? Ziang an ti? Tuiṭum cu chat chairman pa in inn ting li le thong sawm an zuar i kan ṭhen ṭha ṭhen khat a karh ding rak beisei. Thong hnih lawng ret. Thong hnih lawng ret maw? Thong hnih lawng a ret i kha an buai. Cucu chat chairman ṭuan duh pakhat khan ziang a ti. Chat chairman si ṭhen ṭha ṭhen khan man ko ṭhen ṭha te pek duh lo cu hril nawn lo ding. A lei nei ngai lei cia zo hi kha. Oh, sorry, thong hnih lawng ret ti, thong 20 lawng ret. Cucu khami kha a buai i an hril cila chat chairman hril nawn lo in an thlak mi si ka pa kha. Cumi cu ziang ruangah ti kha ruat le thlang a tlak kha na cu ka thi tuk lo ti. A san rin lo pi ro ti kha ti si tikah ziang mi ti tikah kha a suak ve thlang ziang si ṭhen ṭhen khat hman a ret lomi chat chairman cu tiah pakhat in a rak ti ruang i an thlak mi kha si tikah a thei i ziang a sim ti le kha ngai u. Ziang a sim ti le inn ka lei lai ah hin ti. Ka thiam maw? Inn ka lei lai ah hin ṭhen hra ṭhen khat ka ret zomi paisa in inn ka lei ti. Cumi ah cumi zat in ka lei tu ka zuar tikah hin a miat tang si ziang kha fiang fiang thiam sim duh mi. Curuangah a miat a tangmi cu a hlan i ka rak leinak zin tel nawn loin ka zuar sal i a miat a tangmi ah thong 20 ka ret mi cu tawk lo maw ti. Cu thiam maw? In thlun u. Curuangah dan vekin zohman in fek fek in kan pe thei lo. Na fiang maw? Kan pek thei lo tla theih ding. Ka pha lo kei tla. Zohman mi bum hlah u ti. Zohman bum ka duh lo. Kei tla ka pe thei lo. Ziang ruangah tiah ka lo sim ding. Mi in tinghra ka nei ting khat re dah te. Min lam cina kan fe i kalimi wa kan fe i mi kan tong ai sia pan dam mo dam ai kan hmu lo nak rai si ai kan kho Christian rak tuah lai khat si e nan dam tha ti dam tha kha phun na ruat la ruat lo ten mo na hak bol la phak in na thong a tlan pek sala mo zanga ka ret chuang lo ka chim fiang mo Moses dan vekin fek fek in zo manin a ret la kan ret thelo ti te cumi cu ziang si a buai bik sal ti le khon khan zo manu nan elo men ding ka ti si mo Zaangfahnak nan fek lo le ziang? Dan ve nan tah le zo man? Nan kim lo ding i na ret deuh le a ret lo pawl na kan a suak ding an thin na natter thotho ding ka timi si. Kha hmanh u. Tu USA ah Australia pawl ah Norway Denmark an feh ziang an tuah ti le kharan lo. Lahkhah thong 20 an ei thimnak Australia. Thong chan zat ret ding. Thong hnih ti. Thong hnih ret ding si kha. Cumi cu thong 20 lahkhah an ei nain an company in tax an lak cia. An lak tikah an kut ngaingai thlengmi cu thong 18 si. An lahkhah piahmi cu ziangzat? Thong 20 cu tikah mihrek an ziang an ti. Thong 20 kan ei ahcun thong hnih in ret ding si ko an ti. A hrek an ziang an ti. Ka kut sung thlengmi cu thong 18 si ruangah thong 18. Ka ret ding an e lo ziang ziang ti thlang. A cumi zan hnih hmanh sela na piang thar lo kha. Si ve maw? Khami an elok ring ring a ziang a buai thlang te le khami pakhat pahnih ka sim sal ding. Rodo. Hi tawk hi a um cia pawl ram thumnak in hnaṭuan cia pawl in hnaṭuan cia pawl in an ṭuan an ṭuan i anmah kawhhran ah ṭhen ṭhen khat an ret an ret mi kha nu le pa an kuat ti leiba samnak ah tingkul leiba kan nei tingkul an kuat ti ṭhen ṭhen khat an ret le ziang ting hlei long tang kha a hrek an ziang ting ret loin an sap a hrek an zia le ziang an ti khi le man ret zau kha le kan nih khal ret tiang tiang tul si cu tikah an ret kha leiba sam a deih lo so ziang tingkul ka lo kuat ual ti ting ting ni ṭhen ṭhen ka ret ziang na ret hin ka ret zau si si lo maw cule nu le pa le fa le karlak ah ziang um thlang asile cui peknak cu lungawinak thlentu maw buainak thlentu cu ruangah fek fek in zo hman in a pek tla kan pe thei lo ti thei in thlung zaten cu ruangah thukam thar ah cun duhdawtnak in an pek Na fiang maw? Kan siangpahrang a si i kan puithiam a si ti an theih ruangah cu ruangah Moses dan si loin Abraham in Melkhizedek hnenah a pek vekin Jesuh cu kan Melkhizedek fiang thiam maw? Kumkhua kan puithiam le kan siangpahrang a si ruangah fiang thiam ti Jesuh kha kan pek Moses dan in a si lo ti tla kan theih feng a ṭul so kho timi si kha thaisun tang lai ruangah mi hi ka ron bet leh ding hi thil kan zaten Jakob in Pathian thawn an pehzom awk cia in ramsung suak ṭhenṭha ṭhenkhat ka lo pek ding kha ram nei lo na vak ti Pathian in ziang ti ram ka lo pe ding miphun tumpi ah ka lo tuah ding tuikhual na tlawnnak ram ah thluachuah ka lo pek ding hi si lo maw na pa in himdam tein ka lo kirter ding in a pu Abraham hnen i thu ka kami cu nan hnenah ka famkimter ding ti ruangah Moses in ziang ati sorry Jacob in cuti si ahcun ram nei lo i ka um i ram in pek ahcun ram neitu nangmah na si ti ram in petu nangmah na si ti hngilh lonak ah ṭhenhra ṭhenkhat ka lo pek ding tiah thu a ka mawk i cu thu a ka mawk ruangah ziang kan ti tuah thei le thluachuah tuah lo le camsiat ti in thulu cu ruangah Jacob te sin fa hrangah an thukam an thlun lo le camsiat an tong ding in thulu cu ruangah Jesuh in camsiat ton in siang lo i na fiang maw camsiat ton in siang lo i ziang ti Jesuh ngai hman biakinn sal in thukamnak tuah nawn hlah u vancung sal khal in tuah hlah u nan samphang sal khal in tuah hlah u zeruah nan ti dum in nan tirang thai lo in thlun u thukamnak nan tuah ahcun nan thlun lo le camsiat nan si ding Israel mi pawl hi ziang min si ding ziang ruangah an kaam i an kaam vekin an thlun lo ruangah camsiatnak an in ding timi si ngai hmanh law a mak dan Bible mak dan cu Pilate in ziang a ti sualnak ziang hman ka hmu lo ruang hi pa hi ka that lo ding ti ti an nin thatawn ti Pilate in cuti si le cuti a hrial thei nawn lo ruangah sualnak a nei lo mi hi pai thisen hi a mawh ka lu par ah thleng hlah seh Israel mi pawl in ziang an ti kan te le kan fa tiangin thleng seh tiah Jesuh thisen hmangin siatcamnak an tuah lala. Cu ruangah ze AD 33 ah an tuah ti. Ṭhimnak ah Jesuh an that ti. In thlun u AD 70 ah Jerusalem pi a siat ṭheh zo. Ha, na fiang maw? Kum 50 kha thleng man lo. Zei ruangah Jesuh thil siang hman hi? Cumi cu si Hebrew bung ruk a simmi ka ron zoh leh ding. In thlun u Pathian thu muahmuah an thei ṭheh i a ra lai dingmi caan tiang an thei. Vancung laksawng an tep. Kum ziangzat sung? Kum 40. Nelrawn ram car ah ti, mana rori ti, lungpi sung ti an in ti. Asinain cui lung cu a hmuhsakmi cu ziang Jesuh ti. Lungpi sung ti dai an in nain lungpi hmuhsakmi Jesuh a rat tikah cohlang loin an hnong sal i rilhbahnak ah an tluk sal e ti. Curuang AD 33 ah Jesuh an that i AD 70 ah Jerusalem pi a siat ṭheh zo i kha ang thlun ang zaten ram nei loin an vakvai ṭheh i kha ziang ruangah Pathian camsiatnak an tongmi si. An vakvai run ram 1947 lawng ah tui an umnak ram khi an ngah salmi si. America lam la sen ngah lo ding khi kha khi. Curuangah kha kan i kha 2048 ah independent ti kum khat lawng kan ta no si cu Kawlram thawn tuan hmanh u. Khi man khi ziang ruah an ngah ti le Japan kha Japan pin ralpi tho ti US ta sung zik te curuangah atom bomb a tuahtu pa hi Israel pa si. A rak tuah lai ah ral dang dang a tuah mi si lo cu maw lamzin phauhnak pawl hi mai hmang ding in rak tuah mi si atom bomb kha. Khami kha Japan pi ral a tho tikah Hiroshima kha USA in cumi bomb a va deng tikah Japan a sung ti. Curuangah America nun zoi ruangah ral an ne Israel pa ruangah curuangah kungpiu puai an tuah timi kha amah hi Nobel Prize an pek nain a neh hnu cun a ṭap so ko bom tuahtu pa hi maw ziar a ṭat le amah i tuahmi ruangah minung tam tuk nunnak a liam ruangah a siro tuk ti si. Ka sim cu cumi cele American in ziang an ti, nangmah thawngin ralpi kan ne ruangah ziang si kung piu puai ziang si kan lo tuah sak ding ti an ti ziang a ti Israel thisen cu miphun duhdawtnak thisen a tum tu ruang ziang a ti ti le zaangfa ten cu ti si le ka mi Israel mi pawl ram in pek ve u law ti a dil mi si Thlono rampi pakhat si dingin minung ting nga um a ṭul. Amal bik ziang ṭul? Ting nga um ṭul. Ting nga um a ṭul i cumi lai ah Israel mi pawl an hloh ṭheh zo ruangah ting nga an kim lo zo ko. Cun ram kip mi pawl an hawl i ti. Israel ka si timi an hawl i Kawlram tiang rak thleng kha si lo maw? An hawl i tui an ram khi an pek sal mi si. In thlono Jesuh thisen in camsiat an tuah ruangah Hitler in million paruk a that. Ziangzat? In thlono Israel hi Pathian camsiat ding an si. A cu Laimi in Israel kan sin rak ti ve cu. Kan si ke ti ka phan mi. Ziang ruangah a hrilmi an si nain aman cohlan lo le Jesuh ca leilung um lai ah voi hnih ṭap ti voi khat cu Lazarus thi a ti voi khat cu ziang Jerusalem pi a zo i maw Jerusalem arpi na fate kha thla hnuai i a hum i rundam a tum ve kan lo run ka duh nain si lo maw na rundam tu ziang hmanh ah na siar lo ruangah na co dingmi ṭih a nung tuk aw tiah Jesuh a ṭahmi miphun raurin si ve cu Zeiruang ti le Jesuh thisen kha ziang hmanh ah oh curuang ah Hebrew ah ziang a ti Sinai tlang par i pekmi dan hman ziang hmanh i a siar lo tu pawl khal nelrawn ram car Pathian hrem ti a fapa Jesuh thisen rori hman ziang hmanh i a siar lomi hrangah cun aw a timi kha cu Israel mi pawl khan Hitler pakhat lo rit van ruah hmanh u ting ruk si lo maw ting 60 miphun pakhat ziang zat that Israel pawl hi leilung tlun ah an hmin ngan ah khal um loin an ci rori mit tum i a rak tuahtu hi Hitler lo an tam tuk. Asinain ziang ruangah Pathian in a cemter lo ti le in thlun a thukam kengtu an si ruangah Israel mi an thih ṭheh le kum thong uknak luttu ding an um lo ding. Na fiang maw? Curuangah Pathian in ziang kil a thukam te famkim ding Israel mi leilung tlun hlo thluh lo ding in a kil ring ring mi si. Germany ah 2019 18 19 kum ka palh bang ning Crusade in sawm i Germany ram ka feh tikah siapa ziang mi si Germany ram ah hmuh na duh bik kan lo zohpi ding ti an ti. Germany ram i hmuh ka duh bik mi cu Hitler i Israel mi pawl a rak thahnak hmun ka hmuh ka duh ee. Hmun khat lawng si lo hmun tampi ah kem a rak tuah cu a rak thahnak zan a tum bik a rak thahnak kha hmuh ka duh ka ti. In fehpi cu cun kan lut i hna ṭuan ter i sal ah a kai hna a ṭuan ter i Israel mi pawl kha an rak lian cu maw hna an ṭuan an ṭuan an ṭuan i an Israel mi pawl kha an thluak le ṭhat tuk tikah thil an thiam tuk tikah Germany an thleng khan ziang an tuah ti le sang tuah hin thiam cu sang hi maw sang thawn tuah i sang kha a hram thok ah khan nga mu ti thil an zuar Germany pawl pawl khan an di kha buak sang pawl tuah an paih lo tikah sipuai lo lawng an tuah sile an ram ah ziang lo lawng ai thlang te le sang lawng lawng ai thlang tikah Israel mi pawl in ziang an tuah ai thlang te le sang kha man an kai ter Germany an tuah thiam lo tikah ziang aman kai kha le lei tul tikah Israel mi khan lian tuk zo cu cucu Nazi pawl in ziang an thei mi hrokhrawl an si hi tin an um ring le ziang an lian ding kan mai nuk ding i kan ram pian lak ding ti zong Nazi party din ciam Israel huatnak thinlung kha Hitler an atu sal a kai cumi mun tum bi cu kan va zoh i an in ha tuan te ai ria siat dan hi maw va hmuh cun na a tuan te ziang te le kha hna tha ten tuan u a fel po po hna tha te tuan po po thlaruk le nan luat ti ban ti cu luat dua an zuam an zuam an zuam i a tuan tu po po kha a zuam tu po kha lak hi sui han nei pawl min sin cu sui han nei cu maw an sui han lak duh rori khan a ril nan luat thlang ding ti cumi an na tuannak isin khem an ti maw an khem na tuannak isin nan suak ding nan luat ding ti hi lama a thawn i an luat zo te tawk pawl an ruat cu ziang ah tuah electric in that the an halak the maw Electric rori in gas sia rori in khum an thi ṭheh. Hi lam hi lam le ziang an thei lo. An thi ti an thei lo i oh ka rual pa cu luat zo kai khal tiah hnaṭuan a zuam cio cu caan cem le ziang a that ring. Bioscope in puanzar in pia sak cu maw khuasik hmul puak thei. Cu tluk ro in ṭih ṭih nung so kho. Thlun cu ruah ah Israel si cu duh ding si lem la. Zeruang ah Gentile ka si ka lung awi tuk. Cu tluk i Pathian hrilmi an si nan si lo maw? Jesuh an cohlan lo ruangah Pathian camsiatnak tong tong ding an si. Ka van bet ta lo lo khe a ci ca ya khat ka ziri thupuai deuh um ruangah. Matha eh, sorry thupuan bung sarihnak ah khan ting khat le thong 40 le thong li kha ting le thong 40 le thong li kha khua thianghlim lut ding maw khua thianghlim lut ding i min sin ni mi thianghlim an simi kha ziang an ti ti le kha kha Laimi in kanmah kan si ti min um ve la la cu In thlun u, Jehovah Witness in. In thlun u, Jehovah Witness in kanmah an ti. The chat in kanmah an ti. O khami kha ci ca ka zir the chat um ruang the chat pawl in rak buai mi si. Kanmah kan si ti an ti cu. Curuangah si maw ka ti aw ti zio sa va mak ve nanmah dan si thei ti si e kanmah the chat pawl hi nehtu kan si ding si lo maw? Tui kawhhran dan i um pawl denomination um pawl cu Oh, Babylon puan sin nan si i ti kha si cu anmah kha mi lut ding an ti awk tikah khan an hruaitu pakhat thawn kan rel i ka ti cu ti si ahcun kha kan siar hnik pei cu ka ti kan siar hi kha ka lo sim ding ka ti. Thupuan bung sarih ah khua thianghlim a va luttu ding pawl tingkhat le thong 40 le thong li cu Israel phun 12 lakah Oh, a hrilmi si. In thlung zaten Israel phun 12 lakah a hril i kha fiang maw? Cu Israel phun 12 lakah a hril ruangah phun 12 sin ti 12 an hril ruangah tingkha le thong 40 le thong lian suakmi si ti kha ka sim cu. Cumi cu a ngan mi si maw keimah tim si lo an min a ngan maw? Cule ziang a ti sal ti le cu ruangah kanmah tla hi Ephraim kan si ti si la cu kha. He thiam maw? Laimi kha ziang an ti? Israel miphun Ephraim kan si ti a ti. Oh, si maw ka ti. Cumi cia kha an rak phi si nawknak si. A voi khatnak ka sim ah khan ziang nang cu vun zim tla na tal lo Israel na si lo pi ka ti. An khong song pa a va sut sal te an khong song pan ziang ziang ti. Ephraim phun hnam hlo kan si ruang Israel ah kan tel si ti an ti. Ka va feh sal ah khan rak rak sut sal pan te Ephraim kan si ti an ti. Na siar leh ding maw? In thil kan zaten Joseph cu Pathian in phun a pek lo i kha Jacob in fa 12 nei ti Joseph phun a pek lo Joseph cu le Levi kha Levi thupi maw? Ziangruah Levi kha phun a pek ve lo. Puithiam ṭuan ding ruangah. Fiang thi. Cu ruangah Joseph le Jacob i tesin fa 12 lakah miphun nei lo cu zo le zo. Levi le Joseph cumi ai aw ah Joseph i fapa pahnih lut kha. Joseph fapa pahnih lut mi zo Manasseh le Ephraim kha cu cu Ephraim kha phun hlo si cu. Cumi a hlomi kha Laimi pawl in Mizoram pawl in kan khat Ephraim kan si ti ruang Israel Laimi Israel kan si an timi kha maw khami kha Israel kan si ti ruang in rak simsal mi cu kanmah hi Ephraim miphun ka si ruang kan lut ve ding khua thianghlim ti kha in rak simsal i kha thupuan ka siar sak i in thul kan zaten Israel phun 12 lakah dan cu dan a thlun lo ruangah Israel hmin ngannak cabu sungin a hmin phiat a si. Kha mani ka sim ti nunnak cabu le ziang um oh Moses cabu ti ti dan lawng salo Israel mi miphun ngannak cazin cabu um sako ti khami sung sin dan thlun lo tu paoh cu an miphun sin phiat sin thlun zaten dan cu milem a biak ruangah kha dan cu ziang asile dan kha ziang a hlo Israel phun 12 sungin a hlo kha cucila kan zoh dingmi cu phun 12 sungah Joseph tel lo ti Joseph Joseph a tel lo i Levi tel lo ti kha cu Joseph le Levi kha an tel lo tikah zo le zo an lut Manasseh le Ephraim an lut ti. Khami kha thupuan i khuathiang hlim a va lut tu ding kha khami ah kha ron zoh law cumi cia le zo a tel ṭhal ti le thupuan bung 12 a lut tu ding ah khan ziangmi a tel ti le in thluk an zaten dan a tel lo i in thluk an zaten dan a tel lo i Ephraim a tel cuang lo na fiang maw? Dan kha hlo ti Ephraim te a hlo. Curuangah zosen lut sal Joseph le Levi an lut sal. Curuang ka sim duhmi cu ziang si? Ephraim kan si tla le khami khua thiang nang dingah kan tel cuang lo ti kha ka sim i ti ngaihnak a thei lo i ka va sut len hnik ding kan khawng sawng pa ti ka va sut len hnik ding ti a lo PC sak tho tho ding ka ti. Ka sim duhmi fiang thiam maw? A si ti kan ti zomi chin ca a har tuk cu in thlo cu ruangah Levi mi pawl kha thukam hlun vekin ṭhenhra ṭhenkhat eitu an si kha. Eitu an kha Aaron ti asinain zo in a bawm ve. Levi in a bawm ruangah thukam hlun i ṭhenhra ṭhenkhat cu Aaron le Levi in an ei i ka timi kha si kha an thluk an zaten. Cu ruangah tax cu siangpahrang in a ei ding kha ka charge te kha zaangfah ka vun hmata sal ke kha kan zoh ding. Moses hnenah dan a pek ti kan zoh lo. Moses ṭheh cia le zo si ngan David kha i thluk an zaten Pathian in Nelrawn ramcar ah kum 40 sung dan a pek i Kanaan ram an thlen tikah David cu an siangpahrang a si. Kha asile siangpahrang 40 an neihmi sungah zo si an duh bik ka ti David. Curuangah Jesuh khal David i tesin fa rori ra ding vekin Pathian a kaam ti kha. Cu ti si le ka ron zoh ding in thlono sikhal sehla profet pawl in famkim zarin an thei lo kha. Ziang an thei lo asile Messiah thu an phuang tikah ziang an ti? Zoi te sin fa ding an ti, David te sin fa. Cucu Jesuh kha an ti ringring no Messiah an pom duh lo ruangah Jesuh thu pakhat sut ding kha kan man zoh ta ding. Hi Bible ca thei thupi thusu ka tong theu ruangah Mathai bung 22 kan kau ding. Thukam hlun le thukam thar khi na kan fun ding ruangah zo nih ṭhen hra ṭhen khat ei ding i zo nih tax ei ding timi kha feng feng a ṭul i Mathai bung 22 cang 41 sima Messiah thu oh kha sia zo te na man ser kem kan ngai ding maw? Farasi pawl hmunkhat i an pum khawm awk tikah Jesuh in, Messiah hi ziangtin so nan ruat? Zo i tesinfa so a si tiah a sut. David i tesinfa a si tiah an ti. Jesuh in cuti a si ahcun, ziangah so Thlarau in David kha Messiah hi Bawipa ti aw tiah a fial? David in Bawipa in ka Bawipa hnenah, na ral pawl na ke hnuai i ka ret hlan lo, ka vorhlam ka vah to aw a ti. David in Bawipa a ti ahcun, ziangtin so Messiah cu David tesinfa a si thei ding tiah a sut. Jesuh thusuhmi cu zohhmanh in an let thei lo i cui ni thawk in zohhmanh in thu an sut. Kha kan kha te kha min sin maw min sin tlak Bible ca si kha. Kha si lai tui ka suai mi ah khan Messiah kha zoh law Adam san i thuka mi cu nunau tefa kan ti ti. A min sinnak kha ziang savun kan thiam maw? Abraham san i thluachuah hrampi thuka mi cu zo Abraham tefa min sinnak te vunzim tan. Moses hnen i a kami cu ziang Moses vek hruaitu le runtu si ding a ti min sinnak ah ziang a tuah Sabbath kan ti ti kha. Cu cia le Moses then tu zo kan ti David asile David san ah Pathian kha thu ham in ziang lung kan ti thukam kong an ti asile thukam ve mi cu ziang David te sinfa ka lo pek ding ti a ti ti. Cu ti a si cun cui David te sinfa cu Profet pawl le thukam hlun in famkim zat an rak theih thei ve lo ruangah a ngaingai ti cu David hlan ah zo um zo Messiah ti. Cuti si asinain profet pawl in ziang an ti? Siangpahrang sinak langhternak ah Messiah cu David i tesin fa si ding ti an ti ringring ruangah na nu kan thei, na pa kan thei tiah thu an sut tam tuk ruangah Jesuh in ziang a ti kha Messiah thu kan siar ding lo. Farasi pawl hmunkhat i an pum khawm awk tikah Jesuh in kha in thlung zaten Messiah hi ziangtin so nan ruah zoite sin fa so a si tiah a suh. In thlung zaten David i te sin fa a si tiah an ti. Kha a si le prophet pawl in ziang an ti. Messiah cu zo sungin David i te sin fa sungin a si ding i an ti te kha. David i te sin fa a si ding tiah an ti ti si. Cumi cu an rak zirh dan si cu. Asile Jesuh thu sut ve thlang. Cu ti a si ahcun ti kha David i te sin fa si ti an ti ti le Jesuh in cu ti a si ahcun ziangtin so kha in thulung zaten ziangtin so thlarau in kha ziang ti thlarau in ti kha himi min cun ṭuan maw himi hi Trinity khala khan a tawh fung zau kha si. Thlarau in zoi hnenah David hnenah ti thazaang hmanh u Thlarau in David hnenah a fial ti ti kha ka rak ser ding. Jesuh cu ti a si ahcun ziangtin so Thlarau in David kha a ti ti. In thlun zaten Messiah hi Bawipa ti aw tiah a fial. Kha si le hran zoh lo. David in zo si Bawipa ti kawh dingmi Messiah ti kha Messiah cu zo si Jesuh ti kha cu ti a si ahcun kha zoh lo van ah Pa Pathian ziang an ti Fapa Jesuh Pathian Thlarau Thianghlim Pathian Thlarau khan David kha a simi ziang ti Messiah cu ka Bawipa tiah ka aw tiah ko ti ti kha cumi cel ka kan zoh le demo kha zo in thlu zaten Bawipa in ka Bawipa hnenah kha ngai law David in ziang a ti Bawipa cu hinah ti kha Bawipa in a ti ti ka Bawipa hnenah ziang a ti kha Bawipa in ka Bawipa hnenah a ti si ahcun Jesuh cu Messiah a si ahcun David i bawi cu zo si Jesuh ti cuti si ahcun Bawipa in ziang ti ka Bawipa Messiah hnenah cu thlarau i ti ding a fial mi si maw ti aw ti ruangah Bawipa in ka Bawipa ka Bawi David cu si lo maw Bawipa in David cu thlarau in a fial vekin ka Bawipa tiah ka aw ti ruangah David in Messiah cu ka Bawipa ti a kawh ahcun si lo maw ziangtin so Messiah cu David i te sinfa cu a si thei ding ti a sut ti cule ziang an ti ziang man an sang thei lo i cui ni si thok in thu tla an sut ngam nawn lo e timi si ka si ka sim a fiang thiam mi te hi a fiang ko ti ka fiang man ti khale khotan lu tla nan su chuang lo isi ka ti ka fiang ve lo pan te kha i thil zaten cu ruangah Ral nehtu ding taktak cu David si loin Messiah kha na fiang maw? Ral nehtu ding taktak cu zo. Cu ruangah ral nehtu ding taktak kha David si loin Messiah a si ruangah in thil kan zaten milai hi ziang so a si i a zawn na ruah kha fiang maw? Asile cui Jesuh cu ziang a rak cang? Milai ah David te sinfa a ti. A si cu ral nehtu ding taktak cu David si loin Messiah kha si ruangah ral muahmuah cu ziang ti kha um tar hi lo hi mi te hi Hebrew thawn pehtlai ro ra ka ron sim ta mi si kha ron zoh in thlo zaten Bawipa in ka Bawipa in hnenah na ral pawl na ke hnuai i ka ret hlan lo ka vorh lam ka bah ta vaw ti ka si le ral nehtu ding cu zo David si loin Jesuh. Curuangah thihnak a neh i sual a neh ti. Thlan a neh hnu atu khoina um. Pathian vorlam kam ah. Fiang thiam maw? Cumi ci le ziang va ṭuan ding. Aw puithiam sang bik. Fiang thiam maw? Leilung ah silon khoina van biak buk sawn ah Pathian vorlam kam ah to in Puithiam hna a ṭuan ding ziangmi hna va ṭuan ti le hei thluk zaten tu thisen siseh me thisen siseh keng loin amai thisen rori keng in van biakbuk ah Moses cun khoi tawk ah lei biakbuk ah Aaron cun khoi tawk ah lei biakbuk ah Jesuh khoi tawk ah cu ruangah kha tu thupi Ziang ruangah piangthar sual a tuah le hell ah a tlak lo a ruang a um. Ka si maw? Ziang ruangah piangthar in sual a tuah tak le hell a tlak lo. Lei biakbuk ah si loin van biakbuk ah amai thisen rori kengin tuini tiang puithiam hna lo ṭuan saktu Jesuh kan neih ruangah a si. Fiang maw? Cuti si le piangthar in sual kan tuah tikah ziang saw cang si lo maw? Aw cumi cu kan ron zir thai chun tiang in kan ṭhehnak ding cu si. Cuti sura kan theih dingmi cu kha himi a fiang thiam ti kha in thlun zaten cu tikah Jesuh cu voi khat a ra sal ding i kha Hebrew bung kua te kha dolo kan kap ta Hebrew bung kua khami che le thukam thar cu ziang si ka ron bet ding. Himi hi Bible um zia kan theih lo tikah minung voi khat thi minung hrang voi khat thi ruat a si thu a ṭhen ding ti kha kan sim sual tam tuk i Raithawinak kan sual a thian fai kum 23 kha maw? Hebrew bung kua 23 isin 28 tiang si 27 ka rak siar ding. In thunu minung cu zokhal voikhat thih kel a si. Cui hnu ah Pathian in thu a ṭhen ding. Kha mani ka sim zau ti. Minung cu ziang ziang a ti. Voikhat thih kel a si ahcun Jesuh kha ziang Minung rak can ruangah minung aiawh ah voikhat thi ding rori leilung ah a ra. Cui Jesuh a thih cia in mi maw Pathian in Jesuh a thu a ṭhen zo cu ruangah kan nih kan thih hnu ah cuai in thlai ding tinak lam himi hin a sim duhmi si lo a fiang ko lo maw kha in thlun zaten voikhat minung ah a cang zo i voikhat a thi zo i Jesuh ah Pathian in thu in ṭhen zo kha si le ziang ta lai kha 28 cia kharon si kan tuk sia ding thlun cu bang tukin Khrih khal minung sualnak thian fai dingah thawinak hrangah voikhat a pe aw a fiang maw minung thawi sak dingah ziang voikhat a pek awk zo cu voikhat raithawinak a pek ahcun catuan a daih zo ruangah ti cu ruangah minung si nawn lo in si lo maw Pathian fa sinak in leilung ah a ra sal ding ti kha ron peh chiah mai ding kha cule voi hnihnak a lang sal ding i kha voi khanak a lang cu ziang thi ding in ti catuan daih puithiam si ding in ti a taksa rori voi khat ah kan sual ngaidamnak aw pe ding in voi khat a ra zo i voi khat minung a si ve lo zong voi khat khal a thi khal a thi ve zo i thinak ihsin a tho sal zo voi hnih a ra sal ding cui a ratnak ah cun ziang mi si nawn lo na ti Nan thlun cu le voi hnih a lang sal ding ah a lang sal ding i cu tikah cun sualnak thu ah si nawn loin amah a hngaktu pawl rundam ding ah a si ding. Fiang thiam maw? In thlun kan zaten in thlun u. Atu ah hin Satan khal neh a si hrih lo. Na fiang maw? Ziang ka ti? Satan khal thinglamtah par i a nehmi cu ziang sual man cu thihnak si i kan thlarau catuan a rundam ti. Sikhalsehla tu hi leilung ah Satan thu nei maw? Nei e, a cahnak khal a um lai i ziang ruangah Pathian i tumtahmi tik cu caan a kim hrih lo ruangah Pathian in khuan a piuh lai mi si. Kha in thlun u Jesuh cu leilung ah a ra i khuasia in an hmu i Pathian Fapa a tikcu caan kim hlan i kanmah siatsuah dingah maw na rat? Ziang te? Kha a si le khuasia an ziang an thei. Ziang an thei. Oh, ziang tikah hell ram ah kan feh ding ti a caan hi an thei an feh ding caan le kim rih si lo i van i an biak ṭheumi Jesuh kha leilung i an hmuh tikah ziang an ti maw Pathian fapa ziang ah saw tik cu caan le kim rih fawn lo i aw tik cu caan kim hlan ah kanmah hrem ding ah maw leilung ah na rat an ti Jesuh ziang an ti si hlah si lo maw Tik cu caan nan nei sung lo hrem ding ka ra lo in thlun zaten nan umnak ding i tuahmi ah um duh loin ziangah minung sungah nan um kha na fiang maw? Hell thlak thlak lo tum hrih lo ti asin nan um lonak ding ah Nan um ruangah suak u ka lo ti a ti ruangah vok sungah lunak thu nan pek aw timi si mi tu ka simmi kha si. Cu ruangah tu hi ka sim ziang si in thlun cu ruangah ral muahmuah hi ne a si rih lo kha na fiang maw? Asile ral hmuahhmuah neh a si hlan cu fiang maw? Jesuh kha khoi na um rih ding? Paivor lam ah to in zumtu muama nangmah le keimah ayo ah puithiam sang bik. Cura leilung ah puithiam a si rih lo ka timi kha si. Cura tu hi puithiam ṭuan ti. Cumi a ṭuan cia le kha himi tak hi thaizung ka peh ding i kan kan crusade sun zirnak kan kharnak dingah thukam thar ka luh ka luh ding tikah cumi cia le kan ron zoh ding mi cu kha ṭhimnak ah maw ṭhimnak men ah tui ṭhenhra ṭhenkhat tu ka sim ruangah maw ṭhenhra ṭhenkhat ka van ka van lut sal ta ding. Curuangah tu ṭhimnak ah ṭhenhra ṭhenkhat hi ṭhimnak ka simi maw Kawl ah kan um leiba kan nei. Ah kan nau le tla bora ret kan duh kan fale pawl tla bora song ret kan duh i ramdang mi US lam mi kan nu kan nau kan ca e kha ziang khalo le ṭhimnak ah na nau bora res kan duh so kho paisa kan nei de lo in kuat o kan fale in a ziang khalo le kan nu lakha ka tho hri la ho kho midang rak cawi sung u ka la kuat le ding tete tinghra ṭhimnak ah tinghra kan cawi tinghra kan cawi i Tinghra kan cawi. Tinghra kan cawi i thlakhat chung kan lak pe ding kan ti thlakhat in kuat thei lo thla hnih ah a sin pi lo kuat thei lo leiba nei pawl in caw zo ziang ah so thlakhat chung na ti si ol lo ti hmai song tlam zat thlang ti cumi che le kha ziang khalo le in kuat thlang men kan ti kan fale in tinghra chak chin on kuat ni tu ka si ve ka si cu Leiba kan sam le ziang daih lo ding. Sorry, ṭhenṭha ṭhenkhat kan ret le ziang daih lo ding. Leiba daih lo ding. Leiba sam le ṭhenṭha ṭhenkhat pek ding um lo. Cu vek din hmun ah teh na sam ṭheu na ret ṭheu. Sam ṭheu. Sako si ti. In thlun in thlun u dan vek siseh la hremnak kan tong ding. Na fiang maw? Dan siseh la ziang na sam ruang rori ah khan hremnak na tong te den ruangah dan si kan dak an si ko kan sam ko ti asile khami cia le zo in ṭaya lo suai ding Satan in in thlun u Satan in Pathian hnenah ṭaya in suai thei lai na fiang maw ziang tin ti ding zoh khi ṭuan peng thang khi si lo maw mi hmuah peknak ah ziria mah hmuah Ṭhenhra ṭhenkhat a pek lo khi ti ti. Cumi cia le ziang mi sakeng ding dan sual man si ziang. Curuangah a sual ruangah ziang thi ter aw. Ziang na thi lo. Pek zo si eh. Ziang kan thi lo. In thlun u. In thlun zate Jesuh in amai thisen keng in Pathian vorh lam ah a thisen a keng i na thiang maw? Lei biakbuk a si lo in ziang van biakbuk rori ah a thisen cross lawng ah a thlet lo tu ni tiang Lei biakbuk ah cun Aaron le pawl in ziang an thi khan thumnak ah thiam va thlet ti Pathian umnak ah ti cumi cu Pathian in thisen a hmu ti Pathian in lei biakbuk i thisen a hmu i a lung awi vekin van biakbuk ah Jesuh i thisen a hmu ruangah Pathian hi a lung kumkhua in a awi ziangin kumkhua in sa kho maw cumi cia le sual man thihnak na ti si lo maw a ti ti Rom bu riat caan 35 si kan sial a fiak tuk maw? Himi cala ziang a ti ti le kai thluk an ten Pathian in Satan sual man thihnak cu ka fapa in catuan daih a tlak zo na fiang maw? Ka fapa thisen na hmu lo maw ti ti Curuangah ziang a ti le Rom buk rian ah ziang a ti kan hrang i thitu khal amah thosal tu khal amah paivor lam i to i sual ngaidamnak in tuahsak tu khal amah kan sung i nung tu khal amah nehnui thu in ṭhen tu ding khal amah Pathian thotho si ruangah Pathian kan lam a ṭan ahcun zo so aw thiam lo in co thei ding cu in hek tu Satan hnenah Pathian ṭang lo in Pathian kan khoina ṭang in hek tu Pathian hnen Satan hnenah ṭang lo in kanmah lam sawn ah a ṭang a ṭang kha a ṭang menmen a si lo ziang ruangah dilsaktu puithiam kan nei i a thisen Jesuh i thisen a hmuh ruangah cui Jesuh thisen lawnglawng ah si Pathian kha kumkhua in a lung a awi ṭheo. Pathian sunglawi seh. Kha in thlun u. Cu tikah Satan in a thlarau cu thisen in kumkhua na rundam zo. Ziangmi kan thlarau ziangmi tang lai taksa ti cuti si a taksa an sual a tuah i ziang ti a taksa te na zoh men ding maw si lo maw a taksa te na hrem lo ding maw ti cuti a si cale ziang ruangah kan tuah dan vekin Pathian in si lo maw in thung rulh chih lo tile in thil kan zaten Pathian in thukam hlun ah dan hmangin sual a theihter ṭheo tute Oh, dan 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 hmang le prophet hmang in ti. Cun thukam hlun ah cun Pathian in a duhmi le duh lomi kha prophet hmang in siseh, dan hmang in siseh, a theihter atu cu ziang kan sungah thlarau thianghlim a ret ding ruangah in thulung zaten thlarau thianghlim in lo thlarau thianghlim in kan sungah sual in theihter ding i kha fiang maw? Thlarau thianghlim in sual a lo theihter ding ti. Aw ha ziang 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 ti ding. Ziang a so then tha then khat pe le thawhlawm pek chanu i si lo maw? GSA na fa na lo kuat thei man Pathian thluachuah si lo maw ti? A lo theihter ding i cu tikah kha i thlu kan zaten cu tikah Pathian thluachuah kan don tik le na fiang maw? Minung leiba kan neih caan um ti. Kan neih lo caan um ti. Kan tluan deuh caan le tluan lo deuh caan a um. Ṭhimnak ah thluachuah na dong sal, tinghra tla na dong sal kan ti ka si lo maw? Leiba tla nan lo si lo maw? Cutikah cun kan dung hmanh i ka ret thei lo si lo maw? Tui ṭum ah ting khat fek fek a ṭul lo na fiang maw? Na du le ting thum tla ret aw. Thiam maw? Cun Pathian in ziang tik man a kha vek ruangah dan a lo tat lo ding ka timi si. Kan nih cu kan Pathian hi a hrek bal Pathian cu pistol keng vek in ka ruat. Na rak pek pei maw timi kap ding vek te. Pek ding ti le ret sal khat ti vek khan thukam thar hi a feh lo so kho timi si. Ka ron pe le thumi le thukam thar kan zoh thlang ding i. In thlo zaten Pathian in thukam thar ka tuahnak ding tik cu a rak thleng zo kha Jeremiah ti kha sin kan kir ding i pakhat te ka ron bet ta ding in thlun u. Cu ruangah ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm paohpaoh cu kha thawhlawm paohpaoh kha zo in ei ding puithiam ṭhenhra ṭhenkhat cu ṭhek si ruangah ziang siangpahrang nih rak eimi si. Ka si fiang thiam maw? Tax paohpaoh cu ziang zo nih ei ziang ruangah Melkhizedek in ṭhenhra ṭhenkhat thawn thawhlawm thawn a ei thei ti le siangpahrang khal si i puithiam khal si. Cuti cun Jesuh cu ziang kan siangpahrang khal a si i kan puithiam khal a si ruangah ṭhenhra ṭhenkhat thawn tax thawn a ei dingmi si ruangah Moses dan vek si loin Melkhizedek puithiam si dan in nang cu puithiam ah ka lo ret a timi si. Cu ruangah Jesuh puithiam si dan hi Moses dan thawn a sign lo. Cu ruangah Moses dan cu cross ah a cem ṭheh zo ka timi si. Cu ruangah himi kan fek thiam dan khat run lo tu hi tu hi ron zam hanu ram chung an um lo ruangah maw ka lo sim ding. Tu khual kan tlawng i ziang a um ti le khual kan ron tlawng cia i tahan in kan suak cia i sit mei ah ralkap in in sit sit mei kha maw sit mei ah ralkap in in sit i kuman kan thleng cia le palik in in sit in sit ding i Ṭiau lam kan feh si le kha ro do Ṭiau lam kan feh si le kan ra i Taingen kan ron ni Tidim kan thlen tikah Zolen pawl in in sit. Zo pawl in ziang ralkap an um lo ti a hlan ah an nih pawl in in sit dah maw? In sit i ziang an tuah te le lamzin an kham i ruan kham i tax an lak. Ziang ruangah tax an lak ve thlang? Hi ram hi ziang oh cu ruang ziang ram neitu paohpaoh in tax cu lak kel si ka timi si. Cu ruang tu kha ziang ko Kawlram ziang an cu awk himi tiang kan ram himi tiang. Cu ruangah kan ra feh i Hualngo kan thlen le ziang Ṭio kan feh rori hmanh ah Hualngo feh le Hualngo PDF in Tax an lak ve thlang. Zia ruangah himi ram hi Kawl pawl ta si lo ziang. Kan ta si ruangah kan ram sung nan um le nan pek a ṭul ti ti si thlang. Cu ruangah tax paoh paoh si ziang ka ti ram uktu in lak kel si ruangah Pathian in ziang Israel mi rak dil ram neitu hi keimah ka si ti in hngilh lo pei ti hrangah a rak dilmi si ka ti si. Kha himi pakhat te hi thukam thar cu colh hnu ka sim ding ruangah himi kan cawl ta ding ka in thlun zaten cu ruangah Jesuh cu tax eitu ding le thawhlawm eitu ding si. Fiang thiam maw? Jesuh ti Melkhizedek vek ti cumi cu an thei lo tikah run zoh hmanh u. Jerusalem biakinn pi man kha tax an lak sak maw? Jerusalem biakinn pi kha tax an lak tikah Jesuh cu ziang um Jerusalem ah khawm ring ve maw? Biakinn a mang tikah biakinn kiltu pawl le palik pawl in ziang Judah mi pawl Farasi pawl in ziang an ti ti le Jesuh in biakinn a hmang i ziang a pek lo? Tax a pek lo i an thin heng mi si. An thin a heng i Jesuh le direct in an sut ngam lo tikah Peter hnenah ziang an va ti. Nan bawipa hin ziang an ti biakinn ngunkhuai a pek maw tax ti pek lo ti te ron sut mi si cu. Curuang amah len tikam falo Peter an ziang a va ti bawipa biakinn le kan mang ringring fawn i tax ziang man kan pek ve lo tikah an thin na hengter so kho a ti ti. Ngai hmanh a mawi dan lom la hi. Jesuh ziang a ti le Peter a si le thu pakhat ka lo sut ding ti. Ramdang mi in ti ramdang mi in ram neitu hnen ah si lo maw? Ramdang mi in sum an dawn tik le ramdang mi in maw ngunkhuai ṭhek cu pek ding ram neitu in so ramdang mi hnen ah pek ding a ti. Ramdang mi in sum an rak dawn le ram neitu hnen ah tax pek kel khan kan thiam nak dingah Kawlram cu ziang tluk a farah kha le ram neitu kan si ve maw? Curuangah Norway in Telenor pawl ti Ooredoo pawl sum a rak dawng ti phone in ziang mi pek ṭul ziang tluk in Kawlram ram a ṭhat lo kha le a ram sung i sum a dawn nana ahcun Taiwan te in tax a pek ṭul mi cu a sut tikah Peter an ziang a ti ramdang mi in pante ram neitu hnenah tax cu pek kel si a ti. In thon Jesuh in cuti a si ahcun biakinn hi ka ta. Na fiang maw? Biakinn neitu zau. Asile zau pawl si ṭhek pektu ding. Kha in thlung zaten Jesuh in thlung Jesuh ṭhek pek seh ti a duhtu pawl kha a petu ding an si. Na fiang maw? An eitu kha zau. Curuangah Jesuh ziang a ti? Cuti a si ahcun an siangpahrang ka si i ram khal hi a neitu ka si ahcun ziang ziang a si in dil anmah in in pek ding si si a timi si si fiang maw? In thlun si khal seh la an feng lo ruangah an thin hengter cu ka duh lo i kha a fiang maw? Cu ruangah caan tawi te sung cu ziang a ti vancungmi hna nak hi niam deuh ah Judah dan hnuai ah a um ve ruangah cuti in dil a si le ziang a ti nga va sia la a kan a bauh ding in nangmah hrang thawn keimah hrang thawn pek mai aw a ti si cu. In thlun cu ruangah Jesuh hi a ra sal ding i siangpahrang le puithiam si a cem thlang ding. Hallelujah. Kum thong khat unak ah ti siangpahrang raurin ti cuti sil Israel mi pawl ziang thawh ding lam an thlo ding i an hriamnam muahmuah kha tumui ah an cang ziang ah tumui ti kherkher an hlon ding ziang ah ti lo fiang maw ral an rak donnak hriamnam muahmuah tumui ah cang ti ziang lei lavan thlo sal ding i cumi a suak salmi leilung cu a that tuk tikah ziang karep pakhat pazang pahnih an zawnawk mi kha Kanaan ram kha a thlam si timi si. Hi tawk ah a cang sal ding i ṭhenhra ṭhenkhat paohpaoh thawhlawm paohpaoh Jesuh rori in a ei ding na fiang maw? In thlulu kan nih cu a mo kan si ruangah a uknak kan ṭawm ding i uktu kan si ve ding na fiang maw? Cu cu vancungmi hmanh an co thei lomi Aw zeiruah fa kan si ruangah ro kan co ban i vancungmi pawl cu leilung uktu si dingah Pathian in a hril dah lo so khaw rundam a si dingmi bawmtu dingah Pathian in a tuahmi si tiah Hebrew bung a simmi kha si. Pathian sunglawi seh. In thlu cu ruangah himi hmuahhmuah famkim dingin famkim lomi thukam hlun a si a ti. Thukam thar tuah a ṭul kha. Thiam maw? Cumi cia cu thukamnak hmaisa in famkim lanak um hlah sehla a dang tuah a ṭul lo ding a ti ruangah kha himi te hi kan siar ding cumi kan colh ṭheh cia le thukam thar cu khoina an tuah thukam thar cu ziang si timi kan run zoh ding i a siar te kan van siar ṭheh ta ke Jeremiah te kha 31 kha kan hmu maw kan siar tla ding sa ko maw zaten kan man maw Ke Jeremiah 31 a tumpi 31 a fate 31 kan siar ding i khoi tawk tiang ti le 34 tiang ma sa 34 tiang ma. Ready, one two three, go. Bawipa in Israel mi le Judah mi pawl thawn thukamnak thar ka tuah tik cu a ra thleng ding. An pu le an pa pawl Izipt ram ihsin an kut i ka hruai suah lai i anmah thawn thukamnak ka tuahmi thukam hlun bangtuk cu a si lo ding. An pasal bangtuk ka si nain annih in cui thukamnak cu an thlun lo. Israel mi thawn ka tuah dingmi thukamnak cu hi bangtuk in a si ding. Ka dan cu an sungmuril ah ka ret ding i an thinlung par ah ka ngan ding. Kei hi an Pathian ka si ding i annih cu ka minung an si ding. Zohhmanh pakhat le pakhat an hnenah seh, an unau siseh, Bawipa thei ding i an zirh awk le an sim awk a ṭul nawn lo ding. Ziangahtile an zate in an thei ṭheh ding a si. An sualnak ka ngaidam ding i an mawhnak ka cing nawn lo ding. Keimah Bawipa in ka sim zo, tiah a ti kha. Kan colh hlan te ka ruat dingmi cu asile thukam thar a tuah dingmi thu sim ti hi Jeremiah ngan ti kha thu ka lo su ding maw? Cuti si le thukam hlun le thukam thar tui kan ron siarmi cia khan ziang sia danglamnak nan theih mi um? Ka thu sum mi fiang ma? Thukam hlun ka sim zar ti in thlung zaten thukam hlun ahcun in thlun u ka thupek mi nan thlun i ka dan nan thlun ahcun ka mi nan si ding i nan Pathian ka si ding kha cu Sinai tlang par i thukam hlun si ti ziang an nem hnget caw thisen in ti le tu himi kan siar sako si le thukam hlun le thukam thar danglamnak che cu ziang si nan theih mi um? Thukam thar ahcun sungmuril ah, thukam hlun ahcun lungto par ah. Cumi lawng nan theih a danglamnak te um so kho ka timi si. Sim ṭul nawn lo ding, zir ṭul nawn lo ding. Kha kan colh cut dawk ah in thluk kan zaten Sinai tlang par i thukam hlun ahcun ka dan nan thlun ahcun ka thupek nan thlun ahcun kha ziang mi um ahcun ti ti thukam thar kha sia ro ziang um nawn lo ding. Nan fel ahcun tiah hlonh ding. Na fiang maw? Ka dan nan thlun ahcun tiah hlonh ding. Nan sual nan sir ziang ahcun cu hlonh. Nan fel ahcun ka ti ringring le ziang tik hman an fel thei lo ding ziang na thei. Curuangah ziang mi a hlonh ahcun a hlonh ding ka ti. Khami si thupi bik mi. Ahcun a hlonh hmaisa ding fiang maw? Ziang mi um nawn lo. Ka dan nan thlun ahcun ti um lo nan fel, nan sir, nan pek. Asiahcun thukam hlun zirnak cu ziang in pek le ka lo pe ve ding. Cu ruangah tuini tiang ziang ti nan zir awk? Pe aw la. A lo pe ding ti na zir ahcun ziang? Thukam hlun ah na tang si ka lo timi si. In thlun u, kan pek zah lawng in pek ve seh la ei ding kan nei nawn lo ding. Na fiang maw? Cu tla cu fiang aw ka lo timi si. Tu kan zirh dan cu ziang? Pe hmaisa aw la. Cu ti ring ring tla cu. David in ziang a ti Bawipa kan nih kan lo pekmi cu nangmah in pek ciami si. Kan lo pek. Cun na na la zaangfah na fek lo ziang pe aw la. A lo pe ding ti ring. Na pek za vial lo pe ve sel ziang. Ai ai ai. Ka nu thaw lo in pe aw ti a nawi um lo ti deuh reng. Cumi cu ma pe aw la lo pe ding ti na sim ngam. Satum deuh ma siri re ring ring ziang. A te bik hril thawhlawm ra thawh i. A cumi thlacam thiam e. Bawipa hi thawhlawm hi a fehnak maw ma vakil khawi la ti vek ma. Laimi thlacam kan thiam dan lawm lam. Khami si Hakha ka sim theu mi. Si fiang maw? Fang a ca nan thawh ti. Ziang nan ti? Thla nan cam i. Thlarau hlo tampi kainak va hmang. Nan nawl nan hei ti sang lai sap bei cu. Thlarau hlo tampi kainak. Thong 20 na thawh mang ka ti si. Fang ngan ma thlarau hlo kan kaih ke. A fehnak kip ah va dawi thlu nawl na ti bik. Kan thlacam khal hi lu mu yi mai. Faraf si vek i tong kam moi moi. Hril le man men men si nun a um lo ka timi si. Ziang ti kan ti bet lai. In thlo no. Bawipa. Thlu no ka ti cu thlu no sat bai. In thlo no Bawipa. Hi kan thawhlawm hi a hmangtu ding khalin a hmannak ding dik tak ah a hmangtu zum lo si aw tak kin fang nga ro nan thoi ziang nan ti bet lai hmangtu khal a hmannak ding dik tak ah hlo ral lo tin ti kha vek thlacam kha Laimi cia si mang Laimi le Mizo lo lo kha vek ka vek hmang men si Mirang pawl thom voi tampi kan pawl lo thawhlawm an ap le ziang an ti Hi kan thawhlawm hi Bawipa na kut sungah kan lo hlan rawl an ei sek le ziang Bawipa kan lungawi rawl ei ding in pek hi kan lungawi kan nih si ziang rawl ei si khal Eden hmuan i thok Bawipa Eden hmuan ah cun ei cawk lo na rak pe ti rong rawl i lut ding mang ti Bethlehem i va kual reng rawl ei lai khali Calvary thisen thoi roi reng Farasi thlacam thukam hlun sungin um lo pawl. Thlo curuangah thukam thar ahcun a te bik, a tum bik, tuah ding tuah lo ding, siman ṭul lo ding i an sungah thlarau ka khum ding. Pathian sunglawi seh. Ziang tin in khum ziang tin thukam thar an hnget ti cu colh hnu ah an zir le pei cu. Thla cam ding. Duhdawtnak khat kan Pathian thlunghlun raithawinak le thlunghlun dan in minung sual a thianfai thei lo i sual ngaidamnak famkim in thlen thei lo ruangah leilung sem hlan in tumtahmi catuan deih raithawinak le catuan deih puithiam catuan kan siangpahrang si ding i na rak tumtahmi Fapa Jesuh Khrih cu a tikcu caan kim tikah Mary pum sungah suakter in a taksa a pek awknak ruangah a thisen cu mi hmuahhmuah kan sual ngaidamnak ding hrangah kum khuadei in cohlan sak lungawi thu kan lo sim. In cohlan sak ti kan theih theinak dingah Thlarau Thianghlim bawmtu in pe i Thlarau Thianghlim bawmhnak i zarah kan theih hnuah Bawipa kan sung lamah in hmin sin i nitin na duhmi in zir i na huatmi hua ve ding le na lawmmi thil lawm ve dingin Thlarau Thianghlim kan sung na cian lungawi thu kan lo sim. Kan theihmi na thu lungawinak thar in thlen hram seh. Kan taksa ṭul poimawmi thluachuahnak kan hmang ding tuang timtu liam le heutu kawhhran hrang khalah thluachuahnak a cang hram seh. Kan nunnak ta lami na kan lo hlan rundamtu Jesuh na min thla kan cam ka Pathian. Amen. Na khuai a i the thai kan tum ke. A tlu na oh.